Masibulele mamali xa ndikuthumile malume wenze ngohlobo ekuqhela ukwenza ngalo emampondweni umnombe wakwabhayi senze ngohlobo siya umnombe wakatata ugwelityala igqirha lam elalidala nelaa gqirha phakathi kulo mhlaba walelwazi ndicela abantu badinwe bashushu mabaphume ecaleni ngoba mntasekhaya ingathi ayihambile tyhu. Ubudiniwe hlala phantsi, ubufuna ulala hlala phantsi. Cela abantu uThixo bangaphithizeli, makazungumgqatyazelwa apha kudala umnina wawakho. Yilona bandithetha kakuhle. Ndifuna usiphathelele ntombi. Andikwazi unika oonogxala, andikwazi unika amatshoba, kwenza imvuma kufa. Masicamagushe. Ukuwa nokuphakama kwale ntlombe kuxhomekeke ezandleni zakho. Masicamagushe. Thina uzawusinika ukutya sukutya sive kamandi. Kodwa xa sikubuyisela izitya masikunike izitya ezicocekileyo ngendlela efanelekileyo. Ndiyaphinda ndithi umntu awazelayo ndiyamkhulula makayolala. Masicamagushe. Zama ukuthi ke xa ndezisa kuwe ndifunisa ngengoma enamandla. Masicamagushe. Malume ulisikhandeza laa ngoma yakho mane esithunywa ubuyombela apha egumbini. Ntomsakareni. Eh? Okay. Ewe.